Hola, hola, espero que te encuentres muy pero muy bien. Bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta fantástica afirmación positiva. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Repítela después de mí. Vamos allá. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. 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 Agradezco mi capacidad
de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente
y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante.
Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Agradezco mi capacidad de ser paciente y perseverante. Que tengas un maravilloso y bendecido día, lleno de luz, amor y energía positiva. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, y además dejarme tu bello y hermoso comentario. Nos encontramos pronto. Gracias.